APHLC asong pen khei apharman kachesongpon aphi-ong ajakong chelong-ong asonsi thekponlong. Lasonsi pini Jakhong niphai phli arni Diphu rongsopi along kedo Ru Semson Sing Ingti kachikimo amir biri along son thom akemang aphuthak kachesong padopon. Methang Karbi Anglong along kangtang kring rat chari asong mate regional asong pulote APHLC asong henlo. Khei apharman kaike kachesongpon pen karjap thip ajok Karbi arat penang an atum karjapdun abangphu bangphi dopik tanglo. Lasonsi pini Jakhong niphai phli arni Diphu rongsopi along kachesong asai kedengpon ahut suri suri amuluk chetongdunsi bangso akachesong achatai along ase angtong Diphu rongsopi angkang umplup anpinlo. Pini adap porphai 11 malom pen Diphu along kedo Ru Semson Sing Ingti amir biri along APHLC asong pen kachesong asai dengponlo. Bangso kachesongpon angkok alamthe abangke kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council akilik ahut panchayat aron pen kilik kapadorong ajok non puthot kilik padopon thunangji pu ajoksi bangso kachesong dengponlo. Athe inglong arat mate Sixth Schedule alongri along ke methang ajakong pensi election padonangji. Bonta non kecharibom BJP rat chari asong atum panchayat aron pen kilik padorong pusi APHLC amaiphu J I Kathar pherangke athengno ningje. Arnisi het council election bilo, laso election ahut, election kebi amat ta panchayat aron pensi election kebi. Panchayat pulote hala State Election Commission, Commissioner ke Karbi Anglong a-border nangkele loge loge, halake inut ordinary manu, halake ordinary amonit, alangli thangnat ajakong ave. La amat, lason hubidha, son avarsai ensi, la BJP atum ketheng kejok kapaphere pen election voting lapen polling agent papedodun longledetlo. Lapen ke seal ta chonghu pondet titi, anke ha ingtan dampo, un an theng dampo, anke ako nangthappo titi latum kebi. Lapen ke monit, amonit kavedet amen ta latum thap aret. Kedokok atum aphan ke papevang longle, paphere si papevang longledetlo. Ketheng kechok kangvei pen lapusonsi kebilo latum. Lasi latum chepehailo. Lake Bongo Sena abudi pensi keklem lake. Jok pen ta kali lake. Bongo Sena atumsi kerapdun. Lasi hala counting ahut ta, Singhason counting along kelangdun atum Bongo Sena ong mudak reri. 10/2022. Non anta dolang. Lapen non anta alam rai relang. Ke raiji ne raire ne pulote non 25 arni ako a-case thurthuji puji pu. Ante la anta inghonghedetlo latum. Kanghong lote latum kerem pu ke. Lasi latum bi bor-idet election ta lapu. Lasi lapen la nelitum kera kehang ke lahelo. Lapen BJP atum la Bongo Sena along arum dora Karbi atum inglong arat atum abirudhe keklem laso abang ington nangji. Alanglitum power longlok pen ke, alanglitum power longlok pen non anta a-committee ta form helang, executive committee, seta non latum rong pangthir Karbi atum aphan, mesen amonit atum aphan eviction detlo. Lapen ke non ako eviction dolang Karbi atum aphan ta. Hala ke Pirbi along, Rongpirbi along, lapen Manja ta, lapen ke ha Bithung ta, lapen itum arjulong ha Singhason ta ako eviction ji pu. Bangso along Diphu rongsopi arlo armu kachejeng akachesong setame padoponlo. Labangso along ke-ongdung a constituency tin pen kevang arat atum chetodunsi kehang kesarlang ase Diphu rongsopi arlo par-om plup anpinlo. News report, Karbi Anglong Live.